Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Salatan wa salaman ala habibina al-Mustafa sayyidil mursalina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, teppaja ipatarakka tanra sukkurukeng maraja lao ri Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkanna mofa nawerekki sunge malampe tubu majjappa, atau pada engka hadere ri laleng onronna furiona, degaga akkatta sangadinna melo pakkasse'i atangetta lao ri alena. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining ata mateppe'na Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro idi rupa tauwe biasanna mancajiwi siddi ukurang ri seseta, makkeda iyapa namanyameng pappaneddinna siddi rupa tau narekko masagenai waramparanna. Padahal sitongenna ada, iyatu rupa tauwe weddingngi mario rennu pappaneddinna muni degaga HP-na. Manusia itu bisa bahagia tanpa punya mobil. Manusia itu bisa bahagia tanpa punya motor. Tapi manrasa-rasai rupa tauwe, narekko degaga sifanne lalenna siesso siwenni nanre. Berarti ini bisa jadi ukuran sitongenna ada narekko malupuki lebbi matanre angke'na nanre sifanne daripada ulawengnge. Bahkan wai sikacae lebbi matanre angke'na ri sesena to madekkai dibandingkan otoe. Apa engka tu nengka wettu matu, itu waramparangnge degaga guna-gunana. Bahkan engka nengka wettu matu, iyatu rupa tauwe melo massidekka, degaga to melo mala passidekkana. Dalam kitab Irsyadul Ibad disampaikan bahwa salah satu tanda akamakeng lino iyanaritu rupa tauwe matti sogi manenni. Gangkanna ko sogi manenni rupa tauwe, de'na gaga to melo tarima yasengnge passidekka. Makanya, narekko engka waramparang, namabbereki namelo mua tarimai pabbereta rupa tauwe, parelluki sukkuru maraja. Apa magi weddingngi mancaji appala ri seseta idi. Jadi sitongenna ada, idi mitu parellu matterima kasih to mabbere. Magi na parelluki matterima kasih, nasaba mancajiwi siddi wasilah saba namatti ipasiruntuki waramparatta ri sirongorina Puang Allah Ta'ala. Apa ko de tabberangi, de talolongi itu waramparatta. Jadi apa yang kita kumpul di dunia ini, narekko de namancaji passidekka, de napura riabbereang, maka kita tidak akan mendapatkan itu. Tabe taparjangka dapat ko mateki itu. Iye, ko mateki, biasa ladde'ni irita rupa tauwe na depa je'na naisalai lebo'na iya tana engkani keluargana mallage waramparanna. Tenrisappa makkukkungngi anana massilessureng mappangewa bahkan sino-ino gara-gara aga, gara-gara mana. Bahkan engka anana nauno indo'na gara-gara aga, gara-gara mana. Saba mateni ambo'na melloni galung. Ya, jamaah dirahmati Allah, mappakku metoro rumus. Itu waramparangnge idi mi jagai. De najagaiki. De napada paddissengengnge, le najagaiki. Jadi terbalik. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, farellu ripahang madeceng seddi konsep ri lalenna agamata, makkeda aja lalo namaladde makkatenning masse ri sesena iyatu waramparangnge, yarega aja tafatama ri laleng atitta. Maka makkeda anre gurutta Hasan Al-Basri, agguruki yasengnge zuhud. Bahasa sederhanana, de'na taggattung pappaneddingnge ri fassaleng linoe, ri fassaleng waramparangnge. Aga rahasiana? Wettunna ritanai anre gurutta Hasan Al-Basri, aga rahasiana iyatu rupa tauwe supaya wedding nacapai seddi derajat? Nomoro siddi makkeda anre gurutta, pahang madeceng. Makkeda iyatu dalle engka yewerekko pole ri Puang Allah Ta'ala, de' namungkin tassele. Ya, tidak mungkin tertukar. Jadi apa yang Allah sudah tentukan untuk kita itu tidak mungkin tertukar. Termasuk persoalan rezeki. Nasaba sininna aga-aga yang kelebo'na itane engka maneng dalle'na. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha." Jadi de' gaga aga-aga ri lebo'na itane mesti engkani pura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle'na. Nah, iya mana rekko mabbicaraki masalah dalle, de'na mesti makkeda iyatu dalle dui, Pak. Yang namanya rezeki itu bukan hanya selalu uang. Karena sesungguhnya rezeki tertinggi adalah kesehatan. Jadi dalle kaminang matanre angke'na itu iyanaritu adising-disingengnge. Apa akko mega waramparang de' to madising, de' gaga guna-gunana. Magi wakkeda de' gaga guna-gunana, nasaba cappu mato melo ipake mabbura. Bahkan mega tau punnai waramparang de' numakkegunangi waramparanna, magi de' numakkegunangi waramparanna, apa na pallasa-lasang. De' nulle nasembarang anre. De' napada idi, alhamdulillah. Muni tellu mangko coto jaji to. Iya. Runtuki ulu bembe yamba maneng. Iya, anre maneng mo canggorengnge, apa magi de' to mai nangka namangittu uttu e. Berarti ini adalah nikmat yang luar biasa. Pappedalle'na Puang Allah Ta'ala e. Alhamdulillah, tariki hidayah Puang Allah Ta'ala hadir untuk selalu mendengarkan ceramah setiap Sabtu subuh. Dalle maneng iro. Engka kelompokta makanja, ke majelis taklimta makanja, dalle maneng iro. Engka bali bolata makanja, dalle iro. Lakketta makanja, beneta makanja, dalle maneng ro. Anatta masole, anatta masole, dalle maneng ero. Iya namanya rezeki, ya, ero yasengnge dalle, tania makkeda waramparang, Pak. Tania makkeda waramparang, Pak. Jadi segala sesuatu yang bisa berfaedah kepada kita, ini ro yaseng dalle. Maka makkokkoe farellu riakka, iyanaritu asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, yang perlu kita angkat sekarang adalah asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya farellu ripaddibola makkokkoe, iyanaritu asabbarekengnge. Nasaba dua memang mi laleng wedding riola. Dua mi laleng wedding riola untuk lolongi rio rennuna Puang Allah Ta'ala. Laleng asukkurukeng sibawa laleng asabbarakeng. Narekko pappenyameng nalekki Puang Allah Ta'ala, agi jama, sukkuruki. Narekko nacobaki Puang Allah Ta'ala, agi jama, sabbaraki. Siapa yang mampu bersyukur, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala aja tuli tangke makkeda, narekko sukkuruki natambaki waramparatta Puang Allah Ta'ala, bisa jadi kenikmatannya yang ditambah. Yarega makkedaki kualitasna. Pada mato, narekko meloki ire pilihan. Kalau kita diminta untuk memilih, sikarung kessi sibawa silitere ulaweng, tentu lebbi ipilewi silitere ulaweng. Padahal narekko meloki mabbicara makkeda kuantitas jumlana, lebbi mega iyaro sikarungnge kessi, bahkan lebbi matane dibandingkan ulawengnge silitere. Tapi narekko to sehat mua ipappitte makkeda kege mupile silitere ulaweng yarega sikarungnge kessi, mesti napitte manengngi tauwe makkeda silitere kessi, silitere ulaweng. Karena kita bicara kualitas, aja na tu makkeda kessi, bessi biasa na. Sikarung bessi biasa, lebbi napili tauwe ulawengnge. Kenapa? Lebbi matanre angkena. Ini yang bicara kualitas. Iyaro Puang Allah Ta'ala kualitasna natambai dari ku sukkuru tauwe. Tania kuantitasna, nasaba ko mabbicara kuantitaski, anu cedde angkena itu, tapi ko mabbicara kualitaski, matanre angkena. Pada-pada mato siddi HP Oppo, ya, sibawa iPhone 15, pada-pada ro HP. Pada-pada wedding mo ipake makkamera, wedding mo ipake mavvideo call, wedding mo ipake aga senna he, matTikTok. Iya. Tapi magi lebbi matanre wi angkena iPhone. Lebih masoli. Ini bicara kualitas. Ternyata kalau diselidiki, itu aplikasinya iPhone de napada Android. Direkangi. Bisa jadi nanti nih dianggap, ya, aga senna, pencemaran produk. Iya. Tapi kalau nyataanna makkeda dena sembarangan tu aplikasi mau di-download narekko iPhone HP-na tauwe. Tapi ko Android sembarang. Dena malemma, dena malemma nakenna virus. Dena malemma nakenna virus, dena pada HP Android. Jadi ternyata kalau bicara kualitas ki makkoro. Pada-pada siddi HP tapi hargana beda, magi na beda hargana, pa kualitasna. Maka siapa yang mampu bersyukur, naola laleng asukkurukengnge narekko irengngi pappenyameng ku Puang Allah Ta'ala, maka kualitasnya akan ditambah. Ampe iye tu rupa tauwe pede sukkuru, pede tennangi pappeneddinna, pede manyameng pappeneddinna, magi pede macawe lao ri Puang Allah Ta'ala. Na iye nassawarenna rupa tauwe natennang pappeneddinna, iyanaritu acawekeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Paimeng narekko narekki paccoba Puang Allah Ta'ala, laleng asabbarakeng yola, sabbaraki nasaba naujiki Puang Allah Ta'ala, tenna to pappeneddingnge, magi, innallaha ma'as sabirin, degaga fawale'na iyatu to sabbara silainna Puang Allah Ta'ala, yarega surugana Puang Allah Ta'ala. Nah, ini meni bawang. Apa itu Puang Allah Ta'ala nalekki aga-aga, dua tu. Inaronna pappenyameng sibawa ipaccoba. Pabberena maneng Puang Allah Ta'ala itu, adisingeng, lasa, pabberena maneng Puang Allah Ta'ala itu. Nalekki adisingeng Puang Allah Ta'ala, nasuroki sukkuru. Maraga carana sukkuruki adisingenna Puang Allah Ta'ala, ipake makkasiang. Kita pakai ibadah. Narekki Puang Allah Ta'ala lasa, naujiki Puang Allah Ta'ala, naelorki sabbara. Nasaba itu to sabbara narekko iuji nasaba lasa, iyatu dosana tallolo-lolo. Pede sabbarai, pede mafeddi, pede sabbarai, pede tallolo dosana. Bahkan dareke-darekena iyatu to malasae lebbi matanre angke'na dibandingkan to massikkiri. Magi wakkada lebbi matanre angke'na to maddareke, dareke-darekena to malasae dibandingkan to massikkirie, nasaba iyatu to massikkirie wedding jaji lengngi ko timunna, leng ko atinna, leng ko pikiranna. Yarega timunna mi bawa makkeda subhanallah, tapi de nalettu ko atinna. Timunna mi tuli makkeda Allahu Akbar, Alhamdulillah, tapi de nalettu atinna. Tapi iyatu tau malasai narekko maddareke makkeda, "Toba na Puang, toba na Puang," lettu tongeng tu. Lettu mateng-mateng ko atinna makkeda, "Toba tongeng ero, toba." Iyana rupa sabarana lebbi matanre angke'na darekena tau malasai dibandingkan tau massikkiri. Jamaah dirahmati Allah. Paimeng narampe anre gurutta makkada, narekko meloki lolong yasengnge subu, tapahangngi madeceng makkada, iyaro amala engka ijama, tiwi deceng ri seseta. Yang kedua, amal yang kita lakukan akan mendatangkan kebaikan kepada kita. Waseng napaseki toriolota makkeda, "Narekko matanekko wase, muduppa tu gawae. Narekko engka mutaneng, engka tu matu mulolongeng." Kalau kita menanam, maka kita akan menuai. Jadi amala iya engka ijama, ilolongeng matu decenna. Meskipun mabiccu, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Manessa iyana Puang Allah Ta'ala makkeda, muni maga biccu'na siddi amala mesti nangke Puang Allah Ta'ala. Muni maga biccu'na siddi jana rupa tauwe mesti nangke to Puang Allah Ta'ala. Bahkan deceng biccu'e de nawedding dicampa-campa, apalagi dosae de nawedding dicampa. Apa engka to tau makkeda manumua, Iya aja lalo tacapai yasengnge dosa, meskipun baiccu. Apa iyatu marajai fole ri baiccu'e. Degaga maraja narekko degaga baiccu. Makkeda to matuatta, sedikit demi sedikit, lama-lama jadi bukit. Jadi ampe iyatu narekko jamaki dosa, dena wedding ricapa-capa. Maka siapa yang melakukan dosa, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersegeralah untuk bertobat. Bersegera untuk bertobat. Nasaba iyaro idi rupa tauwe, narekko jamaki dosa, nacata malaikae, depa nalaporo'i. Nacata malaika, depa nalaporo'i. Nasaba iyatu assisellengenna malaikae, engka malaika esso, engka malaika wenni. Sip siang, sip malam. Jadi, sip siang lapor nanti di malam hari, sip malam lapor di pagi hari. Jadi, iyatu rupa tauwe narekko jamai dosa ri wettu ele'e, natoba ri tangasse, detu lettu laporanna ku Puang Allah Ta'ala. Dihapus oleh malaikat. Iyatu rupa tauwe narekko jama dosa ri wettu wennie, natobai melo isubu, de nalettu ku Puang Allah Ta'ala ri wettu ele. Kenapa tidak sampai? Malaikat hapus itu. Maka jamaah dirahmati Allah, perlu kita hati-hati. Apa ini tau tuli maccafa-cafa, memandang enteng yang namanya dosa kecil, maka itu akan jadi dosa besar. Bukan karena dosa kecilnya, tapi pandangannya terhadap dosa kecil itu menjadikan itu dosa besar. Pemahamanna. Iyaro aga najamai mabiccu mua dosana. Tapi na pemahamanna pandang enteng riasengnge dosa beccu nasabari maraja. Amal yang kita laksanakan juga jangan sampai kita mandang enteng, makkeda muni cedde. Setiap mau makan baca bismillah, itu amal yang ringan. Tapi matanre tu angke'na. Meloki matinro kita baca doa. Itu amal yang ringan, tapi narekko mannennungeng ijama, matanre angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Siruntuki padatta rupa tau, kita ucapkan salam, kita senyum. Maringeng, tapi matanre angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. De' narisseng makkeda kegai amala tiwi asalamakeng ri seseta. De' naisseng makkeda kegai dosa pacilakaki. Maka carilah ridhonya Allah, sappai ri rennu Puang Allah Ta'ala ri tungke-tungke decengnge rijama. Alitutui gellinna Puang Allah Ta'ala ri tungke-tungke dosae engka rijama, maka selalulah beristighfar kepada Allah. Kemudian yang ketiga, narekko meloki lolongeng yasengnge derajat zuhud, makkeda anre gurutta Hasan Al-Basri, harus selalu ada keyakinan makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala naitaki. Innallaha ya'lamu ghaibas samawati wal ard wallahu basirun bima ta'malun. Jadi harus selalu ada keyakinan makkeda naitai Puang Allah Ta'ala aga-aga mallinrungnge. Naita Puang Allah Ta'ala anu de naitai mata. Makkotoparo paimeng naitai Puang Allah Ta'ala sininna gau-gau engka rijama. Narekko iya mompo ri pallawangetta, ketika ada keyakinan seperti ini, masiri ri seseta untuk jama riasengnge adorakang. Ya, ida tu engka tau biasa jama dosa, ko talinga, tappa aga napau, ai, takkalupaka. Nasaba fitrana itu rupa tauwe assalinna. Ya, hakkekena rupa tauwe itu deceng tuli melo najama. Anu makanja tuli melo najama. Ampe itu narekko massidekkaki, tennapa paneddingngi, massempajakki, tennapa paneddingngi, tapi akko mabbelleki. Tapi akko mabbelleki, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, de na tennapa paneddingngi. Bahkan coba gare'na. Biasa tu maddumba-dumba aroe. Narekko jamaki anu masala, de na tennapa paneddingngi. De na tennapa paneddingngi. Magi de na tennapa paneddingngi? Nasaba hakkekena idi rupa tauwe, deceng metto tuli melo ijama. Jadi aja. Sehingga ketika kita melakukan suatu dosa, kita bermaksiat kepada Allah, tidak tenang. Aja na tau mabela. Aja na tamapela. Narekko engka motoro, ya, narekko engka motoro, aga senna motoro, yennau. De nabarani tu pake itu fangae, lola sembarangan. Kalaupun dipake, nabukkani dedena, natolaini warnana, pokokna magi. Mitaui narekko nala tauwe. Tidak tenang. Nah, makanya, kalau mau tenang dalam hidup ini, narekko meloki lolongi yasengnge nyameng ri lebo'na tanae, jamai deceng. Nah, rahasiana narekko meloki jama decengnge, harus selalu ada keyakinan makkeda, naitaki Puang Allah Ta'ala. Narekko sadarki makkeda naitaki Puang Allah Ta'ala, masiriki jama dorakangnge. Sehingga beberapa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah diuji. Iujiwi sahabat, termasuk diuji Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Makkedai Nabitta, engka siddi manu gere'i ri wettu de'na gaga mitako. Ternyata ketika sahabat ini pergi cari suatu tempat, jokka manenni sappa onroi makkacubbui, de gaga tau mitai. Lesui Sayyidina Abu Bakar, natiwini manu'na mate. Lesu Sayyidina Umar, natiwi manu'na mate. Natiwi Sayyidina Utsman, manu'na mate. Nasaba yakini makkeda wettunna nagere de gaga tau mitai. Tapi Sayyidina Ali bin Abi Thalib pulang dengan ayam yang utuh. De napura gere manu'na. Magi nakkeda Sayyidina Ali bin Abi Thalib, surona Allah Ta'ala, mamade ladde'ni bateku melo makkacubbu. Mamade ladde'ni bateku sappa onro allinrungeng, tapi tette to merasaka makkeda naitaka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa. Narekko iyana melo takatenningi, dena gaga pabbalu maciko-ciko. Dena gaga pejabat korupsi. Dena gaga to kalesiangnge padanna rupa tau, dena gaga to melo mala hakna padanna rupa tau. Nasaba magi selalu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita perlu kembalikan kepada diri kita. Kira-kira maga mua ero ri lalenna atuo-tuongetta? Engka muki ga sadar makkeda naitaki Puang Allah Ta'ala? Engka muki ga sadar makkeda naitaki Puang Allah Ta'ala? Taitani sempajatta. Taitani sempajatta. Maga mua narekko massempajang? Iyaga mappantere, iyarega iye makanja tuma'ninana? Iyaga lari saratu'e, iyarega mapparri-parrie? Narekko lari saratu, berarti depa tu naisadari makkeda naitaki Puang Allah Ta'ala. Pada mato je tu idi pajjamae. Ko engka seddi karyawan engka punggawana, ui, liwa kanja'na jama-jamanna. Iya, tukangnge. Narekko engka mandoro'na, kanja luar biasa. Raji degaga yaseng tuda-tuda tu mappelo-pelo, tapi sisenna degaga pengawase. Najama taccedde-cedde. Magi pa engka mawase. Makkotori du rupa tauwe, narekko makkasiaki, nayakiki makkeda nawasiki Puang Allah Ta'ala, mesti kita kasih yang terbaik. Ijama kaminang makanjai. Karena kita yakin Allah melihat kita. Jadi kita persembahkan yang terbaik. Makanya jangan sampai terputus ingatan ini kepada Allah. Aja nengka bettu parengngerang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, narekko meloki lolongi yasengnge derajat zuhud, carana iyanaritu farellu tuli yengngerang riasengnge amatengeng. Makkeda tuli iyaro yasengnge amatengeng engka tajekki. Makkeda iyana Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Iyatu rupa tauwe narekko narapi ajalenna. Ketika waktunya tiba, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De nawedding ripatanjeng, de nawedding ripamaju. Tidak bisa maju, tidak bisa mundur. Jadi, iye perlu iyakini maladde. Makkeda sara'na iyatu rupa tauwe mate, tania lasa. Sara'na itu rupa tauwe mate, de namakkeda macuapi, nasaba to malolo, mate mato. Sara'na iyatu rupa tauwe mate iyanaritu massarangngi tubuh halusu'na sibawa tubuh kasara. Itu bawang. Jadi, aja sinengka to pahangi makkeda, yarega aja sinengka sesse kale ko misalna engka keluarga mate, kada bendengnge naseng ipabbura, yelengngi appaku iti, irujui masija lao rumah sakit Wahidin. Ai, de nakko tu de. Mamade ladde ni bateta idi rupa tauwe makkuraga, yarega cappuni pakkuraga. Narekko de napuelo Puang Allah Ta'ala itu. De nasau siddi lasa narekko de napuelo Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo de namalasa siddi rupa tau narekko tania Puang Allah Ta'ala pueloi. Iyasengnge lasa tania elo ullena rupa tauwe. Iyasengnge adisingeng tania elo ullena rupa tauwe. Makkotoparo yasengnge amatengeng tania elo ullena rupa tauwe, nasaba Puang Allah Ta'ala maneng makkatenni masero. Maka jamaah dirahmati Allah, parellu yassessekeng kale. Parellu mompo sesse kale ri pallawangetta ri seseta, narekko tattamba umuru'e, de natattamba amalae. Bahkan parelluki lebbi massesse kale, narekko tattambai umuru'e, de natattamba, narekko tattambai umuru'e, justru takkurangi amalae. Paito amalae wedding tattamba, wedding kurang. Bisa bertambah, bisa kurang. Wedding jaji jamaki amala, tapi tassussu matoi. Apa yang menghapus amal adalah dosa. Makkotoparo memang aga wedding leddai dosae amala. Jadi fada-fada. Decenna rupa tauwe wedding teddeng gara-gara aga, gara-gara dosa najama. Makkotoparo memang dosana seddi rupa tau, adorakanna seddi rupa tau ri Puang Allah Ta'ala wedding jaji teddeng gara-gara aga, gara-gara amala. Jadi meni ro bawang, narekko meloki pateddengi dosata, tambai amalatta. Nasaba ri suro murinna Puang Allah Ta'ala, iya sara'na rupa tauwe tama suruga iyanaritu aderenna gaga dosana. Saya ulangi lagi, sara'na itu rupa tauwe tama ri suro monrinna Puang Allah Ta'ala suruga, iyanaritu aderenna gaga dosana. Engka tau engka amala'na tapi engka dosana. Lengka hajina, makanya dalam hadis itu Nabi pernah bertanya, "Atadrunal muflis?" Katanya sahabat, makkeda misseng mai sa tabangkerro ika. Makkeda sahabat, "Ma la dirhama lahu." Degaga waramparanna. Makkeda Nabitta, "Tania iyatu, ri suro monrinna Puang Allah Ta'ala yasengnge bangkerro, engka sempajanna. Tapi ro sempajanna napake makkamaja dosa. Biasa nagau bawa padanna rupa tau gangkana nakkamajara sempajanna. Engka puasana, tapi ro puasana napake matu makkamaja. Engka hajinna, engka sidekkana napake maneng makkamaja. Gangkanna cappu amala'na. Engka mopa tau nonroi madoraka, engka mopa tau nonroi punnai dosa. Gangkanna iyarengngi dosa. Akhirnya tama neraka gara-gara aga? Engka dosana. Padahal onnaro engka amala'na. Jamaah dirahmati Allah, di akhir-akhir ceramah saya ini, nasaba uleng Rajja'ni, dua aga-aga farlu maladde taigaki makkokkoe, Bapak Ibu. Nomoro siddi, inreng puasata. Iya. Apa iyatu ibu-ibu e biasa macapa ladde. Melo tamani uleng Rajja, depa engka, mega mopa inreng puasana. Padahal siminggu mi macarepa. Pitungngesso. Na melo de tama Ramalangnge, depa naleppe inreng puasana. Appuasa bani uleng Rajja e, lolongaki appala sunna Rajja, nasaba termasuk bulan yang mulia. Uleng napakalebbi Puang Allah Ta'ala, wajib inreng puasata ini. Tania bawang makkunrai urane aga, kok inreng puasata, Bapak? Tawajai. Nasaba nigi-nigi tau narapi uleng Ramalang, nangka mopa inreng puasana, maka tidak selayaknya dia berpuasa kecuali membayar fidyah. Ko engka inreng puasata narapi uleng Ramalang, na depa napuri maja, maka maja fidyah ki jolo, nappa mappuasa, tapi dena tu mancaji saba teddeng inreng puasae, maka maja fidyah ki, tette matoi waja inreng puasae. Kecuali memang orang-orang yang tidak mampu berpuasa. Bisa digantikan. Makanya dottoro iya lasana de naulle paja. Maka ini cukup membayar fidyah. Ya. Maka de tau ai de macola de ni, de naulle mappuasai. Maka boleh membayar fidyah. Tapi to sehat, na engka inreng puasana, maka dia harus membayar fidyah dan mengganti puasanya narekko nadapi uleng Ramalang na de'pa natutupi. Ini ko tawaja di makkukongnge, narapi matu uleng Ramalang, de'ga ya sewa maka baja fidyah. Tapi narekko nadapi matu uleng Ramalang na engka mopa inreng puasata, farelluki maka baja fidyah. Dan harus membayar utang itu, maka perlu hati-hati ki. Apa engka tu makkunrai liwa metto ega inreng puasana. Silonjo-lonjo. Iya. Tonriolo pitu. Iya taungnge pitu si, 10 mena eppa. De'pa nawajai. Bahkan engka lalo makkunrai 60 inreng puasana. Iye, 60 inreng puasana. Wettunna ro Januari memmanai, nadapi uleng Ramalang, uleng tellu, mappasusui, de' nulle mappuasa. Sisenna nadapi uleng 11, memmanasi. Tau kedua memmana, tassitaungnge. Weh. Jaji 60 inreng puasana. Ajama dirahmati Allah, 60 inreng puasa, tertutupi ini, narekko mappuasa sunnah ki Senin Kamisi, Senin Kamisi, Senin Kamisi. Apa itu? Lalenna tassiulengnge, arua memeng. Siminggue dua. Kali empat, delapan. Ko 10 uleng, mappuasa sunnah ki, 80-na. Na de' tu nagenna sitaungnge. Jadi alasan aga melo iwake makkokkoe makkeda siladde'ki waja inreng puasata. Alasan kuttu. Jadi itu bawang. Jadi selama engka mopa Puang Allah Ta'ala nawerekki suga, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, parelluki patigai. Yang pertama tadi adalah engngerangi inreng puasata dalam uleng Rajab. Yang kedua, engngerangi inreng sempajatta. Saba engka tu yaseng inreng sempajang. Magi yaseng inreng sempajang, ballegeni. Ya. Na de'pa nassempajang, iya mani nasadar makkeda, iya mani natalinga untuk jama yasengnge sempajang, macoa mani, berarti engka inreng puasa, inreng sempajanna, iya. Iya. Maka cara menutupi, akko de' issengngi makkeda siaga jumlana, narekko de' isseng makkeda siaga jumlana iro inreng sempajatta, gampang. Narekko puraki massempajang subuh duang rekang, ambasi duang rekang. Puraki massempajang loro patang rekang, ambasi eppa. Assara makkotoro, pura ijama, tambasi eppa. Tapi de'na makkeda, langsung delapan rakaat. Abbere selleki jolo, nappa tettosi memeng. Mangaribi makko matoro, purani ijama tellung rekang mabbere selleki, alasi. Issa makko matoro, makko itu carana meloki wajang. Narekko de'na risseng siaga jumlana inreng sempajatta, yarega berapa jumlahnya sholat yang harus diqadha. Apa itu sempajangnge duang rupa tibu? Duang rupa, Pak. Engka yaseng adaan, engka yaseng qadaan. Narekko massempajakki ri lalenna wettunna sempajangnge, misalna subuh ijama ri wettu subuh, makkedaki tu adaan. Ampai narekko manniaki, usolli fardha sholati subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati rak'ataini adaan. Nasaba magi ijamai wettunna mopa. Narekko ijama sempajang loroe ri wettunna mua loroe, maka itu disebut adaan. Tapi narekko terlambakki moto, misalna, tette 8 mani, maka sholat subuh, assempajang subuhki, makkeda tu panritata qadaan. Narekko manniaki, makkedaki qadaan lillahi ta'ala. Narekko de' taissengngi bahasa Arabna, bahasa Ogi ni, uniaka massempajang subuh duang rakaat karena Allah Ta'ala, qada karena Allah Ta'ala. Uniaka massempajang subuh duang rakaat narekko ri wettunna, adaan karena Allah Ta'ala. Malemma, de'gaga maressa lalenna agamae. Iya. Iyamitu ressae narekko kuttui faddibola. Engka to biasa makkeda, "De' nawedding mabbicara tauwe narekko terlambat i moto, sara'na narekko massempajang subuh." Wedding mabbicara. Iya de' nawedding maggosip. Iya. Terlambat ni moto, siruntu bali bolana, engkani galaba pabbalu kajue, engkani galaba pabbalu bale. Iya. Iyaro yaseng maggosi. Tapi narekko mabbicaraki silolota moto, natanaiki, misalnya natanaiki indo anakta, idi orane se, "Purani ga massempajang, Pak?" Aja natappepe-pepe. Abbicara ji makkeda, "De' pura sempajang." Bali. Jadi, de' namancaji sara makkeda harus tidak bicara. Wedding mo mabbicara tau, yang penting aja na malampe, aja na metta, yarega aja na galaki konro-konro. Karena intinya di situ adalah jangan ditunda. Iyaro intinna, jangan ditunda untuk dilaksanakan. Makkotoparo pemeng. Purana mangaribi matinroki, sisenna motoki alla subuh di, assempajang issaki. Aga senna? Qada. Yang namanya sholat qada sebenarnya bukan hanya di waktu itu. Iya. Wedding mato misalna wettu itolai sempajang subuhta ri wettu loroe, pakkodaanni senna. Nah, tapi narekko meloki aman, yarega malomo ri seseta, narekko mega inre puasa, inre sempajatta, tawe kuduki massempajang subuh, tawe kuduki massempajang loro, tawe kuduki massempajang asara, we kuduki massempajang mangribi, we kuduki massempajang isya. Malomo tu. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin itu yang bisa kami sampaikan pada kesempatan ini. Mammagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tuli ninriki deceng mareranu pappaneddingi jama riasengnge anu makanja. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.